tiniknalan mu. Yarap da ka man king pung, asbuk mu e mitikup, mung sera man patibul, e ka lumanut masilu, lungkut akung bara, aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku sipi mu, mu, siglan mu. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku sipi mu, mu, siglan mu. Dalanan mapanganib, e ka malilig mibalik, lakwan na ka man ning sabla, e ka lungkut, akung bara, aku ing Ginu mu, atyu ku sipi mu. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku sipi mu, mu, siglan mu. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku sipi mu, mu, siglan mu. E ka tatakut, e ka kakaruk. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku sipi mu, mu, siglan mu. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku sipi mu, mu, siglan mu. Yarap da ka man king lungkut, asbuk siklalan mu. Sika man ing Dios ning angin, e ka man Lalakad tana pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ampong kapayapan ning Dios a Ibpa tamu, a pepasubling mie kang Jesus ibat king kamatayan, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. King danum ning binyag, ing kapatad tamung i Monsignor Rustico, miyagum ampong milauk ya king kamatayan nang Kristo. Ngeni naman sana king kamatayan, kamtan na ing bie alang angga. King pamibie-bie na i Monsignor Rustico, pisyagan pung penaral ne ing mayap a balita nang Kristo. Salubungan ne sanang Kristo kareting amanu ning bie alang angga, mekakeni ikang pepanwanan nang Ibpa ku. King binyag, tinggap neng Monsignor Rustico ing tanda na ning krus. Ngeni, makirake ne sana king tagumpe nang Kristo babo ning kasalanan ampo ning kamatayan. Manalangin tamu. Ibpa, malugud mu sanang tingiran ing panalangin mi para king kaligtasan ning talasuyu mu at presbitero, i Monsignor Rustico. Ngening sinuyu yang mitmung katapatan king lagyu mu, makamit ya sanang kaligayan alang kapupusan king busal da ring banal mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magaring kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, angga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. King bunduk a iti ning Sion, ing Ginung lubus mayupaya, isadya ne para karing sablang tau ing bangkete ning manganyaman a pamangan. King bunduk a iti, idayu ne ing mantung pagpaldas a tatakap karing sablang tau, ing bungbung a babie dulum karing sablang bansa. Sintangan ne para kapilan man ing kamatayan. Ing Ginung Dios pulisan neng luang mamalisbisan karing sablang pisngi. Idayu ne ing kamuran ning balen na, nukarin man suluk na ning labuad. Uling iti pin ing sinabi ning Ginu, king aldo a ita, sabian da ring tau, lawan yu, iti ing kekaming Dios, a nung kenu mi asahan ing kaligtasan mi. Ya ing Ginu, kaya kami manalig. Magsaya tamu at mitutula, ngening ya ing magligtas kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Manaya ku king Ginu, panayan ku ing amanu na. Manaya ku king Ginu, panayan ku ing amanu na. Ibat king kalalaman daraing ku keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing dalung ku. Malugud mu sanang tingiran ining siwalang kaklis kapatawaran keka. Manaya ku king Ginu, panayan ku ing amanu na. Ginu, nung ika tatandanan mu la ring pamikasala mi, ninu kaya, Ginu, ing mitagan? Dapot keka atyu ing pamamatawad, ban keta mikatakut kami keka. Manaya ku king Ginu, panayan ku ing amanu na. Mamaus ku king Ginu, mamaus ya ing kaladua ku, at atin kung tiwala king keyang pangaku. Ing kaladua ku, manaya ya king Ginu, migit king maligagang pamanaya ning bante, angga king panyatang ning munag. Manaya ku king Ginu, panayan ku ing amanu na. Manaya ka king Ginu, O Israel, uling king Ginu atyu ing pakalulu at ing malam a pamangabus. Ya mismu ing makakabus king Israel king sablang pamikasala na laban kaya. Manaya ku king Ginu, panayan ku ing amanu na. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Corinto. Kapatad, ipagtapat ke ngeni kekayu ing metung a katutuan a milihim malambat nang panaun. E tamu ngan mangamate, nune mibayu tamu ngan. Iti mapalyaring bigla, king kisap mung mata, potang maramdam ing tiup ning tauling trumpeta. Maramdam ya ing trumpeta at ding mete, mipasublian lang mie, e no mate kapilan man. Itamu ngan mibayu tamu, Uling ing kasalukuyan tamung katawan a talakarunut, mialilan yang katawan a e na malyaring marunut, at ing pangatau tamung alipan ning kamatayan, mibayu ya, at e ne malyaring mate kapilan man. Potang iting katawan tamung talakarunut, mibayu ne, at e ne malyaring marunut, at ing pangatau tamung alipan ning kamatayan, mibayu ne, at ali ne mate kapilan man, kanita na mipaltutu ing sasabian ning kasulatan. Masintang ya ing kamatayan, miganap na ing tagumpe. Kamatayan, nukarin ngeni ing tagumpe mu? Kamatayan, nukarin ngeni ing upaya mung manyira? Ngeni ing upaya nang manyira ning kamatayan, manibatan ya king kasalanan, at ing upaya ning kasalanan, manibatan ya king batas. Inya, sukat tayang pasalamatan ing Dios, ngening pagkalub na kekatamu ing tagumpe king kapamilatan nang Ginu tamung Jesucristo. Inya pin, kapatad ku, magpakatatag kayu at e kayu patigatig. E kayu patugut king pamagobra para king Ginu. Ngening balu yu king e bitasang masayang ing pamagkapilit yu king obrang alang-alang king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing pangasubling mie at ing bie. Ninuman ing maniwala kanaku, e ya mate kapilan man. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Ibpa, buri ku king ding pigkalub mu kanaku, miras la nung nukarin ku. Barang atangalan ing kaligayan ku, kaligayan a pigkalub mu kanaku. Ampat liguran mu ku bayu pa melalang ing yatu. O makatulirang Ibpa, ing yatu e na ka akikilala, dapot aku akikilala ra ka. At deti akikilala ra king ika tinubud mu ku. Pepakilala ke karela ing lagyu mu, at isundu keng ipakilala karela. Ban kanita ing lugud mu para kanaku manatili karela, at aku manatili ku karela. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kaluguran kapatad, bininyagan, pasibayu, mitipun tana naman ngeni, pilatan pa mung metung a aldo, atin tamung mete na namang kapatad a pari. At mamarap tamung pasibayu ngeni king Apung Ginu, ating beyatan karing kekatang pusu, lungkut, kaplas, pamangulila. Dapot busal na nining kekatamung kadaranasan a ini, ing Apung Ginu pasibayu, bubuklat na kekatamu ing katutuan, ing pamamie nang pamipaulaga king balang metung kekatamu. Balang ating mamamate, lalu na kareng pari, atin tamung daraptan, gagawan. Kaikatang arap pisamban, ating gewa tamu pu nandin, binles taya, kaybat, kaybat tamu ining panakap maputi, bilang paganakan nining binyag. Nining kekatamung kapatad a mengubie, meging anak ne ning Apung Ginu, at ya meging membru ne ning balayan na ning Dios. Dapot, kaniting kaurasan, metung ya naman ing bubuklat na ning Apung Ginu kekatamu. Bilang balayan at katawan nang Kristo, ating metung a sakramento na ing Apung Ginu gagamitan ini para bang kanita makasaup la retang kayang ausan king pamipanatili kaniting dangalan, pamipanatili kaniting kekatang kapaniwalan na anak na katamu ning Apung Ginu. At o ini pu ing ausan tamung maulagang bukasyun, ya pin ing bukasyun mi pu reng meordain a pari. So ini metung yang kasayuan a binie na ning Apung Ginu. Kasayuan ya king lagyu na ning pamuntuk na ning katawan ning Santa Iglesia, ya pin i Kristo. Ing balang pari a meordinan a mayayaus sumuyu ing kayang kayausan, ya pin itang maglakbe ya karing kalupa nang bininyagan a talasalpantaya, ban apapanatilian la king kasalpantayanan, king lugud, at king kapanayan. Kabang panayan tamu ining pengaku na ning Apung Ginu na dimdam tamu king ebanghelyo. Nung nukarin king kayang panalangin sabian na king Ibpa, Ibpa, buri ku ding pigkalub mu kanaku, miras la nung nukarin ku. Bang kanita tangalan da at makapakirake la king kanakung kaligayan. So, kaniting kaurasan atyu tamu keti, wa, kikilalanan tala ring kekatamung panamdaman, dapot agkatan na katamu ning Apung Ginu, lawan tamu ing malilyari ngeni king diwa da ring manatiling bage. Patse pu e tala linaw, e taya linaw ing malilyari ngeni king diwa da ring atlung bage ngeni na manatili, ita misundu ing beyatan ning kaipot a miras pa ing keyalan kapanaligan. Nanu la reng atlung deni na e la malyaring mate at ilang manatili? Tandanan tamu pu, metung karing sulat nang San Pablo, 1 Corinthians 13. Neng kai daramdaman taya mu pu ini kasi neng kasal. Ne? Sinabi na, "In the end, three things will last." Will be lasting, manatili la. These will remain: faith, hope, and love. And the greatest of these is love. So, busal na ning malilyari kekatamu ngeni, lawan taya ining kekatang karanasan. Wa, pilan na la reng mete karing kekatamung kapatad, pero lawen taya ini king diwa na ning kasalpantayanan, kapanayan, ampong lugud. Anya pung bengi na bayu mate among few minutes, misabi kaming inaus na kung Apung Marvin, at balu ku pu, gewa ra ngan ing gana-gana. Gewa ra ngan ing gana-gana. Paralas pu potang kareng doctors o nurses, potang miras na itang puntung makanyan, e kaisabian da pu, ala na, ngata ne pu, ala na. At neng kai makabayat pu ita, potang sabian dang ala na, talagang ala na. Pero nanu ing ala? Atyu tamu ngeni, e na buri sabian ala na, atin. Ne pu? Atin pa. Nya siguru masanting, potang makanyan, balamu mo, potang deng doctors and nurses, gewa da nang eganagana, potang miras ing puntung ngeni, sabian da kekatamu, gewa mi na ngan pu ing eganagana, oneng dinatang ya ing Apung Ginu. At ing sinabi na, "Aku nang bala kaya. Aku nang bala kaya. Gewa yung eganagana, aku na ing bala." And this requires a lot of faith, hope, and love. At tatandanan ku pu, many years ago, deni pung kanakung kapatad, in-adopt da la pu reng adua ming pangunakan. Migaganaka ke pu, uling atyu la king Japan kanita, ketang air base karin Yokota, Echigo. At anyang yatad mi na la king Subic, karin la sake ketang C-130. E kami rin pu mipaindatun uling anak la pa mu, elementary. Ne? Pangunakan kung babai, lalaki. So, anyang pang linub na la ketang kaya, minalikit, lungub na la ketang pisakayan. Then all of a sudden, ining kapatad ku na anak na itang metung, akilala ne itang metung a US Air Force, karin. Ing peka-crew, buri sabian, yang head ketang eroplano. Anyang masigla, inaus ne. Masigla ing eroplano, inaus ne. Mipalawe ya. King naib ne makanyan, dinatang ya, linele ya. O, ngana makanyan. Ba't atyu ko keni? Sinabi na, atyu ing anak na pu ing pisan na. Ita pung anak na ita, malapit ya ketang Amerikano nga ita. Bali pu, anyang mipanibala la dening pangunakan ketang Amerikano nga ita, minuli kami pung payapa. Uling, penibala mi ya kening kakilala at malugud, lalung-lalu na ketang anak na pu. Aganaka ke pu ini kabang mikukunam ku keng kanakung idake kekayu. Antimo waring i Among, gewa ring eganagana, at dintang ing Apung Ginu, o, angga na kayu ken, aku nang bala. Aku nang bala kaya. At o yan ing sasalpantayanan tamu. At kambe na niti, pasalamatan tala retang sinaup kang Among, pilan beses mitadala ya rin keng ospital. Lalung-lalu na retang sinaup kaya king katataulian a oras. Pasalamatan tala ketang karelang gewa. At ing Apung Ginu detang ana la, na sana ing karelang panamdaman mu naman, it's not they fail, but rather, detang ana ning Apung Ginu, gewa yu na ngan, aku nang bala kaya ngeni. Aku nang bala. Karin tamu akakit king kasalpantayanan, na king oras ning kamatayan, karin migaganap ining inawad na ning Ginu tang Jesucristo king Ibpa. Ibpa, ngana, buri ku ring pigkalub mu kanaku, manatili la nung nukarin ku man, bang kanita tamasan da at makarake la king kanakung kaligayan. Sinabi ku pu nandin, king binyag, itamu, mekisanmetung tamu kang Jesus. Mitanam kekatamu ing bie a e miyangganan. Mitanam kekatamu ing bini, ing pamanyubling mebie. At king oras ning kamatayan, i Kristo, ing Ginu yang daratang. At sasabian na kekatamu, akung bala. Akung bala kaya. Pasalamatan ku la naman dening kekatamung kapatad, minantabe, pari, pu reng karelang staff, lalu na king Domus, na minantabe. Aliwa mu kang Among, nune kareng pang deta pang mengamate, kapatad tang pari. Una pu, ing pasalamatan buri kung tunggen i Apung Marvin. Uling anya pung inaus na kung bengi nga ita, kumusta ngaku, malambat ya pung e makapagsalita. Uling balu ku mapayag. Papunta ya pa mu, kaybat sinabi ra kanu ita, ala na. Mapayag. Ing linub pu keng isip ku, karening tuki-tuki na mengapalyari, karening kekatang kapatad a minuna na kekatamu, na kingwa na ning Apung Ginu, ing aisip ku antimo kanini na, neng kayi pu keng familia, ne? Datang ya keka ing anak mu, sabian na, o ma, ngana, Mamayad na kaming tuition. O mag-withdraw ka, kareng pepadala nang asawa mu. Kaybat, datang no man dening kai, balita ra keka, me-aksidente ne man ining anak mu. Metung. Nang gawan mu, mag-withdraw na ka na naman. Potang kai, abalitan mu ne na naman ing bunsu. Datang ya keka, o ita, mekadisgrasya ne. Mag-withdraw na ka na naman. Potang mag-withdraw na kang mag-withdraw, kalalang ya ing kekang bank book. E pu makanyan? Lalu ing keng pamilarawan ini kekatamu. Tutu maniwala tamu. Magtiwala tamu king Apung Ginu. Ining menibala king bie na, ing kapatad tamu, ampo ring minuna nang kapatad tamung mete, ing Apung Ginu, balu tamu malugud ya. Balu tamu ya mamarusa ing Apung Ginu, balu tamu ita. Pero potang tuki-tuking makanyan, balamu mag-withdraw ka mu naman. Emotional withdrawals. Pangadi tamu, e ta sa mababankrupt. Kaya kekatamu feelings. E sana miraras ketang puntung balamu mepatata na, balamu ala na. Pero ing kapamilatan na ning kekatamung daranasan a ini, saupan na kata sa ning Apung Ginu. Banta sumulung tamu karing atlung bage na manatili na e na malyaring paten ning kamatayan. Faith, hope, and love. Especially at this very moment, the importance of hope. Hope. Maralas pu, dadake ke ining definition ning hope, ibat ya pu kang Saint Catherine of Siena. Sabi na, "Hope is the irrevocable refusal to put limits to what God can do, especially to you." That is hope. Manalangin tamu na sana we do not give up. We do not succumb to the temptation of the evil one. Kening malilyari ngeni, na balamu ala neng agawa ing Apung Ginu. Atin pa. Atin yang agawa ing Apung Ginu. Inya pung pigugunaman ku naman ining mga palyari, of course, liawe ku ing kekatang arkidiosesis. In the recent years, ikit tamu pu, dakal la ring kekatang me-ordain, e. Atin atlu, neng kai apat, neng kai pitu. Atin ta pung makasadya kanyan maging deacons, and next year, hopefully, maging pari la, atlu la. Oren, ing Apung Ginu, papakit na ing kayang lugud. Kaluguran na katamu. Vis-a-vis this, of course, deng ating mamamate. Of course, nung lawen tala pu, atin naman reason, e? Ating sakit, deng aliwa uli na pu ning ketuan. So, kening kekatamung pigugunaman a ini, lawan tala rening mengapalyari king diwa na ning kasalpantayanan, kapanayan, ampong lugud. Uling ini, e na malyaring paten ning kamatayan. Para kanaku, o ining papasyag nang katutuan ning kaduang pamamasa. O death, where's your sting? You are rendered inutile. Uling karing taung sasalpantaya, ating kapanayan at lugud, death has no balamu power. Pero ing katutuan mu rin, mamarap tamu keni, darla tala rin ing kekatamung pilubluban na ating beyatan. Let us acknowledge that. Dun ta sana king Apung Ginu, malunus ya kekatamu. Lumunus ya. Mapagpainawa na kata sana kening malilyari. So, pana katamu, nung makananung mika-emotional deposits tamu pasibayu. Banta ing bangku na ning kekatamung healthy emotions tumibe. Yan ing kekatang aduan. At siyempre, kabang aduan tamu ing grasya ngeni, lawan tamu naman nung nanu ing agawa tamu. Pota pung manyad ta king Apung Ginu, e tamu asabing, "Ginu, ika nang bala," ali pu. Atin tamu naman gawan. So, nung buri tamung tumibe, kasalpantayanan, kapanayan at lugud, gawan tamu naman pu ing agyu tang gawan. Makananu, lalung-lalu na pu kekatang pari, palalaman tamu ing pamipakamal king balang metung. Palalaman tamu ing pamipapamatawad. Palalaman tamu ing pamipapagmasabal. Palalaman tamu ing pamisasanmetung. At bawas-bawasan ta na itang makasira king kekatamung pamiyabe-yabe, antimong anak na ning Dios. Para bang kanita kapamilatan ning gagawan tamu ngeni, lalung sumulung ing bie, kapanayan, kasalpantayanan, at lugud. Pasalamatan ku la naman pu reng pamilya nang Among, lalung-lalu na rin ing kayang surviving siblings atyu keni, i Sister Lourdes, Sister Natalia, Sister Brigida. Ampo ing kapatad yu pu king States, Precioso, eh. Dakal a salamat king regalu yu king Santa Iglesia kang Among, sinuyu yang 57 years keni king kekatamung arkidiosesis. Nya, kambe ning kekatamung pamanyawad kapatawaran king kayang meking kakulangan, ita naman sanang kayang pepakit a kasiwan, mamungang bie alang angga. At aganaka ku la naman pasalamatan dening kapatad a pari, di Among Sol, Among Dan Nakpil, ampo ding aliwang sinaup kekatamu keng pamag-prepare potang ating mamamate. Ikami pu kasing mamarap potang kaybat na ning libing, potang kaya kanita, discuss me last will and testament. At potang kamate, anyang nang oras, i Among Dan o i Among Sol, misan metung lang misabi, para bang kanita lawen deng agad ing last will and testament. Ban pakibaluan nung nukarin ing burul, nukarin mikutkut. So, dakal a salamat kekayu, Among, balu ku bayat mu naman ining kekayung papasyag a pamisaup. Siyempre, dakal mu naman salamat kekatamung mikakapatad a pari, kambe nang Apu Setu, at ding sablang laiko na alang pepatugut mangadi at manyad kasaupan para kang Among Rusty, lalung-lalu na anyang masakit ya pa. Sundu tamu ita, ngening ing Apung Ginu, ya nang mag-take over king kayang bie. At thank you mu naman king parokya ra ri Among Raul, uling metung a inawad na ita karing i Among. Salamat itang karelang pepakit pamananggap pung kasiwan, kabang i Among ing kayang remains atyu ya karin. So, pasibayu atyu tamu keni, mamarap king Apung Ginu. Ginu, malunus ka sana, e mu keni kekaming kapatad. Malunus ka naman sana kekami. Sundu mung patatagan ing kekaming kasalpantayanan, ing kekaming kapanayan, ampo ing kekaming lugud. At tutubud me ing kekang Banal a Espiritu, bang kanita ikami naman akit mi ing dapat ming daptan ing kekaming responsibilidad, banta makapakisanmetung kami king gagawan mu busal mi. Amen. O Dios, Ibpang lubus mayupaya, pepasublian meng mebie i Jesus a Anak mu, manalangin kaming mitmung katapatan keka, para king kaligtasan ding sablang mabie ampong mengamate. Nga tamu sumabi, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kaniting meyangu a bie, kapatad tamung i Monseñor Rustico, a tinggap king bini ning bie alang angga kanitang mebinyag ya, ban ing Ginu papangintuliran neng miyagum alang kapupusan karing pinili na. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kaladua ring meyangu a bie, kekatamung kamag-anak ampong kakaluguran, ban ing Ginu pagkaluban na lang ablas king sablang mayap a depat da. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. para karing sablang matudtud na king kamatayan at manenaya king pangasubling mie, ban ing Ginu malugud na lang aslagan king sala ning lupa na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king familia ampon kakaluguran ning meyaus a bie, panandaman da sana ing lugud ampong lingap kaniting panaun ning lumbe ra. Uluan mu ing sakit a panandaman da, at ipawi ing dalumdum ampon kapikakunuan a dalanan ning pamangulila ra. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatamung sablang makatipun keti, kambe ning kasalpantayanan ampon debosyon, ban ing Ginu, misan a aldo, tipunan na katamu naman king maligayang kayarian na, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu, aduan taya ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, pakinabangnan na sana ning kaladua ning anak mu, i Monsignor Rustico, ing panalangin ding talasuyu mung manikapu keka. Patawaran me sana king sablang pamikasalang arapat na, at pamatampan meng numabang king grasya ning kaligtasan mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Kaluguran kung kapatad, manalangin kayu, kaniting kekayu kakung daun, matanggap arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, panikapu mi keka, king iting maluhang sakripisyung yampang mi, para king talasuyu mu at presbitero, i Monsignor Rustico, magsilbi ya sanang magdalang kapatawaran kaya mu rin, a maralas ginanap kaniti king banal a kapulungan mu, kambe ning lugud ampong katapatan na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang pinandit ampong nu man karin. O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Bista man pengintuliran mi ing kapahamakan, ika naman bigyan mu ing liguran mu kami, at pikaluban mu kaming pakalulu, ban ikaming atyu lalam nang kayupayan ning kamatayan, a pepasari ning kasalanan, mayatbus kami king kapamilatan ning tagumpe nang Kristo, at kambe na, ibalik mu kekami ing bie alang angga. Uli na nita, kayagum ding sablang upaya ning banua, misasanmetung kami ngan pupuri keka king itiking yatu. Daralit kami ngan alang tuknang king dibinung kamalan, at ngami ngan sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing metung lelangan matampan a kapupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagalan mung bie ing sabla, lain pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan, bangkit a manibat king kayaslag na ning aldo, angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king kaligayan ning lagyu. Uli na nita, o Ibpa, panikapu mi, palukub ampong pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampong daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misterios. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, ampo para karing sablang tau, bang kanita mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti king pamikaganaka yu kanaku. Pasyag tamu ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua. At lalu makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong banal a sakripisyu. Balikdan me mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan, at kilalanan meng midaun king bie na, a pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, bigyan mu kami ngan misut keka. Ikaming mipasiknangan king katawan ampong daya ning Anak mu, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kami mung katawan, metung espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna kambe ning Nuan a Maria, a kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampong maligaya mung martir, kambe nang San Fernando, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasalungan na ing kapayapan ampong kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampong lugud ing banal a kapulungan mung kasalukuyan a maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mung i Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang obispo, pari, diakono, at ing mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la mangatipunan ding sablang anak mu, nu la pa man makasaut. Ganakan me ing anak mung i Monsignor Rustico, a inaus mung meko keti king yatu. Anti ning king binyag mete yang kayagum nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king pangasubli nang mebie, king panyatang ning panahun a patalakaran na lang Kristo ding katawan ming maina, at gawan na lang kawangis ning katawan nang maslag king ligaya. Malugud mu la naman sanang tanggapan king kayarian mu ding miangu bie ming kapatad, ampon ding sablang sinuyu keka a memun na keti king yatu. Karin mi panayan ning mirakayanan king ligaya mung alang angga, potang pulisan mu nang lubus ing lua karing mata mi. King aldo ita, tangalan da ka, O Dios mi, antimo nung makananu ka, maging kawangis da ka kapilan man, at purian da kang alang kapupusan. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. King mitmung kasalpantayanan, kapanayan, at lugud, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamung manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang paninayan ampong pagsadyan mi ing maligayang panyatang nang pasibayu ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pagkalaman me ing kapanayan ampong pamisan metung, agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, parati sanang manatili kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngeni na mikakametung tamu king kapayapan nang Kristo. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, pasalamatan da kang e mu nanu kaniting sakramentong makakabus, a kaybat tamung tinggap. Pauli ning pakalulu mu, ing talasuyu mu at presbitero, i Monsignor Rustico, a gewa mung katiwala da ring banal a misteryu mu keti king yatu, papalyarian ne sanang lumabang karing banua king grasyang pamaga ampong ibubunga ra. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Morning po. Anya pung meko la retang pengari mi. I Among Rusty, bilang pangane kekaming limang mikakapatad, ampo i Kuya Pris, shortcut ne pu ning Prisciliano, so e ya pari. Ila pung adwa ampo i Among Rusty, ila pung misundu ketang role a akalakwanan dang gampanan di ima ampo i tatang. Although itang panaun a ita, atin na kami pung kanya-kanyang pamilya. And yet, itang care ampong concern a pepamalas da kekami deng adwa ming koya was more than enough to us. E ke pu mipaburen ikeng atlung babai. We can never thank you enough for that, Among and Kuya Pris. You did a great job. More than you know. Saludo kami pu ketang gewa yu kekami, kung aduang koya mi. Thank you, Lord, for giving Among the privilege to serve you as a priest. And thank you also for giving him the chance to enjoy life, no matter how long or how short it was. To our parents, Tatang and Ima, we are very grateful at ikayu ding meging pengari mi. We are very proud of you, Tang, Ma. I Kuya Pris e ya pu miuli. Uli na ning daranasan tamung COVID situation. Be safe lalu, Koy Pris and family. Thanks for everything. To Lengleng and Rolly, thank you for taking good care of Among. Job well done. Thanks a lot. And to all our friends and everyone around, thank you for all your prayers and concern for Among Rusty Cuevas. Dakal pung salamat. Bayu tamu mikakawani, Panalangin taya at idaun king Dios ing kekatamung kapatad. Iti sanang tauling pamamun tamu, pasyag na ing masabal tamu kaya. Apawi na ing kalungkutan tamu at pasiknangan ing kapanayan tamu. Misan aldo matula tayang salubungan pasibayu, o ing lugud nang Kristo managumpe ya babo ning sabla, pati na ing kamatayan. Karin pung makatuking panigapu, ing pakibat yu, Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Rustico. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Rustico. Alang-alang king pamikatawan mung tau. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Rustico. Alang-alang king banal a pangabait mu. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Rustico. Alang-alang king pangabinyag at pamagayunu. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Rustico. Alang-alang king pamailasa at pangapaku mu king krus. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Rustico. Alang-alang king kamatayan at pangakutkut mu. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Rustico. Alang-alang king maligayang pangasubli mung mebie. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Rustico. Alang-alang king pamaitas mu at pamagbalik king ligaya ning Ibpa. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Rustico. Alang-alang king Banal a Espiritu a pigkalub mu kekami. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Rustico. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung kaligayan king kawakasan na ning panaun. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Rustico. Ibpa, karing gamat mu, daraun mi ya ing kapatad mi, Monsignor Rustico, paninayan mi, ing kambe ring sablang mete na kang Kristo, sublian man mi king tauling aldo, at mibie-bie ing kayagum nang Kristo kapilan man. Pansalamatan da ka para karing sablang kalam a binie mu kaya, inyang mabibie pangkayabe mi keti sulip. Takman na sana kambe ring sabla mung banal, ing makaibpa mung lugud. O Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Salubungan me sana ring kapatad mi king paraiso, at saupan mu kami ngan mipapamatula, kambe ning tetagan ning kasalpantayanan mi, angga na potang mikit-ikit kami ngan kang Kristo, ban a kayabe mu at ing kapatad mi, mangga mang kapilan. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King kayu kapayapan, yatad tane ngeni ing kapatad tamu king lugar nang pipagpainawan. Metung kang pari ning kekeng balen, dinaun meng bie mu ban ikami sesen. Uling king lugud mu, melingap kami. Uling king dapat mu, mepastul kami. Salamat, Among, karing gamat mung tinaid kinauhul, papunta kang Jesus. Salamat, Among, king pusu mung liningap, linugud, kalupa nang Jesus. Metung kang tatang at ikaming anak, ikang sinaup anyang misakab. Uling king lugud mu, melingap kami. Uling king dapat mu, mepastul kami. Salamat, Among, karing gamat mung Tinayid kinauhul, papunta kang Jesus, salamat, Amo. King pusu mung liningap, linugud, kalupa nang Jesus. Metung kang kapatad, alang sawang gagabe. Masukal mat masuksuk ing pamaglakbe. Uling king lugud mu, melingap kami. Uling king dapat mu, mepastul kami. Salamat, Amo, karing gamat mung tinayid kinauhul, papunta kang Jesus, salamat, Amo. King pusu mung liningap, linugud, kalupa nang Jesus. Uling king lugud mu, melingap kami. Uling king dapat mu, kayatsu kami ngeni. Salamat. Metung kang pari ning kekeng balen, dinaun meng bie mu ban ikami sesen. Uling king lugud mu, melingap kami. Uling king dapat mu, mepastul kami. Salamat, Amo, karing gamat mung tinayid kinauhul, papunta kang Jesus, salamat, Amo. King pusu mung liningap, linugud, kalupa nang Jesus. Metung kang tatang at ikaming anak, ikang sinaup anyang misakab. Uling king lugud mu, melingap kami. Uling king dapat mu, mepastul kami. Salamat, Amo, karing gamat mung tinayid kinauhul, papunta kang Jesus, salamat, Amo. King pusu mung liningap, linugud, kalupa nang Jesus. Metung kang kapatad, alang sawang gagabe. Masukal mat masuksuk ing pamaglakbe. Uling king lugud mu, melingap kami. Uling king dapat mu, mepastul kami. Salamat, Amo, karing gamat mung tinayid kinauhul, papunta Mipunta kang Jesus, salamat, Amo. King pusu mung liningap, linugud, kalupa nang Jesus. Uling king lugud mu, melingap kami. Uling king dapat mu, kayatsu kami ngeni. Salamat. Mapilang kapabaluan king pamamung.